Namhlanje sifunda ngemisebenzi. Le yidolophu ka Umpho Kukho abantu abaninzi. Wonke umntu wahlukile. Lo nguLizo. Yena mde. Yena uthanda ukudanisa. Yena ungumdanisi. Lo nguSara. Yena uthanda ukudlala umculo. Yena ungumculikazi. Lo nguDaniso. Yena mfutshane. Yena uthanda ukucula iingoma. Yena ungumculi. Lo nguJohn. Yena ucocekile. Yena uthanda ukupheka ukutya. Yena ungumpheki. Lo nguJessica. Yena wonwabile. Yena uthanda ukucoca indlu. Yena ulinenekazi elingumcoci. Lo nguPule. Yena womelele. Yena uthanda ukutyala iintyatyambo. Yena ungunogadi. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.